batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, jazakallah khair. Yiántu uggwá báiye agottú 45 Malaysia lombor fallaiya. Añí Saudi Arabottu hoóidde, alhamdulillah, beci cúndor hotá hoói aiccí. Íbar zehénor mazé, íbar demakor mazé, buddír mazé ziyán aiccé, yiáno beanta cúkuriya, awalan Allar cúkur, baade bái íbar cúkuriya. Añí bái hoi íbar ekkán sual goittá saidde honnán. Yá onora hoóñla zibá gor, íba de 1942 lóti gaái gaái aiyír. Hattá ke tuñí buli no, añí nize húdu aró gair. Ehón thaim íba hoóñla gaibar thaim no falla bái. Age nizoré nize, subhánallah, añárar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, háfizahullah, Allaye tañr háyator mazé borkot douk, ar híbare ziyólor mazé Allaye héfazot rakók, amin ya rabbal alamin. Te ehón hotá óilde, íba ekkán hotá óilde, nizoré nize zodi bodoli no faridde óile, honódin Allaye hé bonda híbare bóle bodoli no de. Hotá buzí faijjó né? Age tuñí hoódde hoóñla, e Buddhist koum hoódde maiyafuar hálot só, tará decór azadilla hátiyar dóijje. Há, buzílam. Toi tuñí ki dóitto giyó de Malaysia? Ehón to ar thiañr kéla nái. Ehón thaim íba aiccé de maincór kéla. Ehón thiañ loiyóre ar goríbar kiccú nái. Há, tuñí hoódde añára thiañ dir. Tuñí thiañ ho kuthí di faribá, Malaysiar thiañ zedún asé edún beggún diyó, lekin ham no óibo. Ham ódde ki loi? Círif. Ehón ARSAr mazé lagedde bana manúic, zan lagedde, thiañ no lager. Thiañ loi ki goríba? Thiañ loi dudin háiya, zedin asé zedin bát hái faribá de. Lekin tuáñttú zodi tuñí nizoré nize buzí faittá, one, tuñí hoódde maiyafuainde hoódde, Mogor maiyafuainde hoódde hátiyar dóijje azadilla. Hítara Mogor maiyafuainde azadilla dóijje náki tuáñra Rohingya koumoré maribálla dóijje de? Yián ekkán sual no aiyér. Hítarattú thair oñsá asé. Taráttu azadi kiyólla lager? Taráttu bekkún asé Buddhist koum, yián Buddhist, Borma hoódde íba Buddhist koum. Hítara Buddhistor dec banadde, Musolman dec banadde no. Hítara hátiyar dóillo ki, no dóillo ki? Tuñí hoódde maiyafuain, to tuáñra maiyafuain dóribolla tuáñra Malaysia kiyólla loi zor goi? Borki hone buáiye, tuñí nizoré nize báfo. Maiyafuain, tuñí hoódde óre sóorit do. Te sóorit no dibo né, tuñí Malaysia loi zor diya, to yar sóorit dile to zannan dase, Malaysia loi zor de, dahate hodún zulum gorí mari feler, hodún no dufai mari feler. Hé, to tuñí ere Malaysia ki goródde, tuáñr thiañ ya to ham no dibo. ARSAr mazé thiañ dór diri, kuthí kuthí thiañ dór. Lekin kuthí kuthí thiañ dile ekkán zan hone no faiba. E zan híyan lagedde óre, Allaye zan híyan kobul gorédde. Tuñí ki aijjó óre táigiyó goi? Ó bái, hé, hoóñla gaite gaite buro ói zargói añára Saudi Arabot. Ehón maron moron thaim híba. Morotfuain no zadde zagar mazé maiyafuain zaibo né? Añára Rohingya koum, tuñí báfo. Eéngorí aijja 8 bosór foijjonto ARSA ye dhak diyé de, zedún nojuwan youth generation ókkol asó beggún aiyó, tuáñrattú laçí no táile incáallah Allar nosórot loiyóre, incáallah Allar modot loiyóre tuáñrar laçí tuáñra faiba. Aiyó, tuáñra training dóu. Morotfuain giyé né, tuñí hoódde maiyafuain de feçáito. Maiyafuain kiyólla zaibo? Tuñí morotfuainde gorí no faródde ham maiyafuainde goittó né agottú? Hári assú demagot yián, ó bái, tuilló, lekin nizoré nize bodolibar cesta goró. Ehón Arkane thiañ saádde no. ARSA ye thiañ saádde no, ARSA ye manúic saádde. Manúic ya hone fadde, Mog bagi adde, añára Rohingya koum, hé, hoite ki hoór, hoto bolokkor gorí añára nizar gorí. Añárattú mojbur sáte hoóde Mog, Arkan Armyr mazé gola foijjé terrorist Mogoré, militaryre. Tó asanor sáte eçé ARSAr kiyá goli no farór, hítara yó tó training de, tuáñrar hátiyar de. Hóufor mazé héçe kiyá no dórgoi, añárar Mog báiye dóri nizagói, sóor bana añára ARSAt goli giyói, training di giyói, eén hono zane. Ó bái, yián ekkán báikko. Aññí eggúa amar manúic, aññí Mokka Córifottú hoiddé bái, onoráttu añár akol loiyóre, onorár akol loiyóre, yián honó gollot no dóijjo, honó attack gorídde no bái. Incáallah, ekzon zodi basi táile añárar ARSA, incáallah, etodin foijjonto lorai gorát táibo, lekin añáráttu zan diya foredde, ehón thiañ diya foredde no. Allar hañsé zai zodi no fari tóile Allar hañsé dua gorón taralla. Yián bade añáráttu ar honó hél nai. Buzi faijjó buli acá gorír. Lakal hamdu wa lakal cukur, addikal afiya.